Kita dapat kiriman. Iya. Modul sirine. Iya. Kita buka dulu. Mau kita tes. Ini dari pengirimnya dari Faisal PT Hasan Sejati, Jalan Kalimas Baru. Modul sirine. Sama ada mic. Pakai kamera depan ini. Kamera belakangnya ngeblur. Kita zoom sedikit apa yang ada. Satu unit, oh ini ada volumenya ya, ada volumenya 1 unit modul sirine plus jack audio, tutup mic. Ini potensinya, pengirimannya rapi sama handset ya, ini nggak dapat tapi beli terpisah. Kita tes suaranya dulu, kita potong dulu ya, kita cari gunting, kita ambil gunting dulu. Ya. Guntingnya udah dapet. Jadi supaya real, apabila ada terjadi kerusakan kita bisa langsung clean ya, klaim. Ini sih bagus, packingnya rapi, standar lah. Kita udah sediain, kita berdiri dulu. Terus ini ada mic-nya, mic. Kita tes dulu menggunakan power 10 watt. Ini hitam ke negatif aki. Kita dulu hitam ke negatif aki. Plus yang merah ke positif aki. Sebenarnya ini bukan dapat kiriman, tapi kita beli. Ya. Kalau nggak berisik suaranya, kita tumpah dulu. Menghindari keberisikan. Wah, ini ternyata udah hidup nih. Kita matikan dulu. Ada lampunya. Ini ya, Faisal sirine. Oke, kita hidupi. Lampu merahnya menyala. Ada 2 tombol jumper. Berisik nih, tapi ada volume ya. Ini kecil.
Sekarang kita coba tes. Tes 1 2. Scoring. Tes 1 2. 1 2 suara dicoba. Ya, ada mic-nya. Matikan dulu. Sabut. Nah, ini bisa aux, bisa untuk MP3 juga. Ada kabel jantan-jantan masuki. Bisa ini. Sejauh ini bagus, mantap, suaranya gede. Katanya ini sih powernya 40 watt ya, 40 watt, tapi di sini nggak dibikin 40 wattnya, bisa double tower, katanya sanggup double tower. Kita hidupin sekali lagi, coba suara aslinya ya. Ini volumenya full. Sekian, terima kasih.